Lukurokno mal mata bakjakha khorokchi Tiprasa lukurokno. Belonia Suaisong ADC Village Panchayat o BJP haphangni bisingtwi bisi waisa obo haikheno mal mata bagwi rwjago. Obo haikheno tini phungni damchitama jorao kroilar toksa khoroksano maksi khlai bagwi rikha. O toksa baino lukurokbo saktharwi sak baithang bwchai manthun hinwi Janjati Morcha ni President Prosenjit Tripura ni yaktwi bagwi rikha. Abono karwi manjakha Jugal Tripura, Prakash Tripura akosong. Jotono khulumkha. Tini chwng Risumuk block ni under twi chini Sunaisuri VC o je kroila tokno chwng beneficiary 10 jonno chwng rwkha. Chini naio je chini je beneficiary rok chini je scheme toksa manmani onek khusi. Jate chwng aro prai chwng protek bosor chwng arkhlai rwi tongo, toksa hoite takhum hoite rwi tongo, phainai chini aro takhum phainai. Tai chwng hambai ma japharo chini Rajya Sarkar, chini pranpriyo Mukhyamantri Doctor Manik Saha, chini je udyokta arkhlai lamani bagwi bono belai belai khe hambai japharo. Isor ani khorok. Kaisangno tini bakjaha toksa. Tini chwng 10 jono rwkha. O toksa bising, toksai baha tama tama. Toksa loge tongo chini khana tongo, bithi tongo kisa. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।